Primeiru-Ministru husu juís estajiáriu sira atu halo servisu ho responsabilidade hodi enfrenta mundu ne'ebé nakonu ho inserteza. Hafoin termina sétimu kursu, formandu na'in 12 simu pose husi Prezidente Tribunál Rekursu, akompañadu husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão. Hafoin simu pose, sira sei hala'o knaar nu'udar juís estajiáriu iha Tribunál Primeira Instánsia. Iha diskursu, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão husu ba juís estajiáriu sira atu hala'o servisu ho responsabilidade. A partir de agora, terá mais responsabilidades do que direitos. Apelo a vocês. Eu sei, eu compreendo que o curso que tiveram foi difícil. Foi um grande desafio por causa do não domínio da língua portuguesa. Eu compreendo isso. Continuem. Continuem a estudar, continuem a melhorar. Nós, os velhos, já vamos embora. Pertencerá a vós consolidar o Estado, defender a Constituição da República, defender as leis, com isenção de responsabilidade. O povo confia em vós. O povo sabe que alguns de seus filhos foram adquirir mais conhecimentos para depois poder desempenhar o papel que é tão importante, que é a justiça, para se garantir que este Estado de Direito Democrático possa aguentar os desafios do tempo. O mundo de hoje é um mundo de incertezas. Prezidente Tribunál Rekursu Afonso Carmona reforsa katak, ho pose ne'e, juís estajiáriu sira bele akompaña ona prosesu sira iha Tribunál Primeira Instánsia. Tomada de pose ne'e tuir lei katak formandu sira-ne'e, kuandu ita sei la halo nomeasaun hodi halo tomada pose, entaun sira-nia estatutu ne'e hanesan formandu hela. Tan ne'e nomeasaun ne'e halo tiha sira estajiáriu. Entaun ohin tenke halo tomada pose para durante estájiu ne'e sira mós bele iha podér envolve iha prosesu, por ezemplu, sai juís adjuntu ka, depende faze ne'ebé ita fahe tiha ona. Tanba se la liuhusi tomada pose, entaun sira labele intervein iha aktu judisiál sira. Sira hanesan sai hanesan faz parte de'it. Maibé ita tomada pose para legaliza sira-nia estatutu ne'e, sira sai juís estajiáriu, depois sira hala'o durante tinan ida, ita sei avalia tuir faze, tuir faze, por ezemplu, para profisionál, oinsá garante imparsialidade, oinsá sira-nia integridade, oinsá, depois ita haree hotu, para no fim, ita termina sira, tenke ba pasa ba juís, ita tama ona iha karreira. Entaun, hanesan juís terseira klase. Alfonsis Costa Akoit, ida husi juís estajiáriu, promete katak sei hala'o sira-nia knaar ho di'ak, fó liu importánsia ba sira-nia devér duké direitu. Ami-nia entendimentu, ou ami-nia konviksaun, i ami fiar, ami na'in 12, i ha'u fiar kolega juís sira seluk mós iha hanoin hanesan, sai juís ne'e ita iha liu mais deveres duké direitu. Ita-nia direitu uitoan liu, ita-nia devér barak liu. Ita iha liu responsabilidade barak liu. Tanba ne'e kestaun sira, oportunidade ita labele ko'alia iha karreira juís. Ita tenke ko'alia, pelumenus, bazikamente, vokasaun, primeiru. Segundu, ita tenke haree hanesan chamamentu patriótiku ida. Ita hakarak serví ita-nia rain, ita tenke husik buat hotu. Menus direitus, mais deveres, mais responsabilidades ba ita-nia rain. Ha'u hanoin faze ne'e faze krusiál, i prontu, ami-nia integrasaun ida-ne'e mós sei nafatin iha faze avaliasaun ida. Maibé saida mak ami-nia konviksaun katak, hanesan ohin ha'u enserra ha'u-nia diskursu. ami sei esforsu tomak atu deside bazeia ba Konstituisaun Repúblika nian, bazeia ba lei sira em vigor, no mós ami-nia konviksaun pesoál ne'ebé refleta realidade sosiál timoroan nian. Tenke haree ba realidade sosiál Timor nian. Iha faze avaliasaun durante tinan ida, juís estajiáriu na'in 12 ne'e sei kolokadu iha Tribunál Primeira Instánsia Dili, Baucau, Suai no Oekusi. Juís estajiáriu na'in 12 ne'e tuir formasaun iha Timor durante tinan haat no formasaun prátika iha Portugal durante fulan neen. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.